kachapa meya lang. Titi kanu me ho. Chike chaba kanu misra? Chikem iye kana babu? Bapa to ama kai sumjawa kona honra kanu kata ne be oka be me gachi. Am inka ge nung kanu katai mo. Oh, am nung kanu katai yo. Añ party joma nyo. Kiti keno. Okon ba bitar menama, ol me? China yam kakala tana. Añ poisa ko emaña de. Kon re poisa? En musiñ agu le te poisa. En musiñ kon musiñ ema kulda? Ene do nala kete ña kon mete. Chuile? En poisa ko de emaña hanja de. Poisa ke poisa nam tana china aling do ama ero chicken kin ka tana ling ente. Ne ere tana dam do kam maña ente. Ita ima lika masi lagañ tana poisa, poisa etanam. Poisa de hanja de poisa. Babu ero karcha kira poisa hasu tanam do nel ke kam nela chikine chike atan te akin ina ko kam nel linge. Poisa nam tana. China kai nel ben tana, nel ben tana mento uju tana, hanja poisa de hanja. Añ poisa dorkar tana. Poisa dorkar tana to nala le me ju ondo ge. Ene aman mete hanja de. Aling do amai do jani ka tana ling ente. Ha? Karcha ke rog din. Babu asu tane manda tane ina kam ne liyam do. Añ de ina ko kai tana poisa emaña mane poisa de. Acha, chile mente do aling kya kan kajim to? Ha? Am do ama nu yer ke chabai lagi poisa do. Aling do jan zindagi jana oka ge. Añ ina do kai tana, hanja de poisa agu. Ti kam adana to am nala me, nala kete jome me ente tayu me am sunge luar aling seno tana ale wate. Ju senam en poisa ko mato hanja de. Kam na mi ju. Ju senam. Ju senam ju. Na tum kaji kida senam mente do. Hon milo. Hon milo mente do senam, senam men ba tana. Ini tera kam kaji kida senam men kote. Toba, seno lang, tau ka sungja. Tayu ka sungja. Chana ka ni ide. Do, seno lang go. Okonam seno tana? Okonam seno tana? Poisa ko ema tuñe. Poisa ko tam bano ju. Am te nam jom me ju, esu pura baksa me mudi kat tem kaji tane poisa. Nya, poisa ko ema tuñe seno me, okonam seno tana? Okonam seno tana ale wai seno tana do, okon te seno. Poisa ko ema tuñe. Poisa ko am to jom me ju. Am seno tana. Okonam poisa ko ema tuñe seno tana? Name maram baksa kore. To ka sumjao. Chala seno ende seno ka to ain sugore in thai. Chala hono ediki ye. Ma. Ha. Chi mai hujul na ben? Iya, ma, aling hujul na. Chi rayam? Aram ka sumjao teru hujukuye. Ka sumjao tana? Iya, nu bule kante huju ente poisa, poisa asi na. Jai te chi. Inka te ote teling huju lena. Ame sa gonde kano ge tayu. Hapan, hapan, hapan. Hona re do jukui jakil ka ui. Na seno tana ling mitai ten seno ra bin ju mitaling ten. Yoko, yoko am sumjai do diyeng nu bule ke no ge taine diyeng ge nu tang mudo. Kaji lagai nyene sumjao chani nu se be kani do mana wante. Ila u apa? Oh, ka, ka, ka. Japde. Oh, japde. Acha, giti, giti. Mardo. Ma china mitañe ma. Ayor dune min ko kaji sumjao kariñe ende jakil kain sumjao na. China mitañe. Apan ne. Iya man ra ai ge am chiki kain ra ai. Ayar do ndo mai amo ni min le sumjao ke niya joko yo kam sumjao na aliya kaji do kam ayo niya. Na ne nilka hunan re seno ura ame mitam re do bugi adawa. Kaji kam ayo miya na do mitam. Mite do bugi likan do jaga rinye. Bani leka kañ nunu jana koñ bagiya meniya. Sobna thik geya meniya. Bana ne nilka nika rege mente kañat kali icha. Na hon mane te pura uti suti mane bule kano ge tayue. Jana ruñ naleñ na hon buri kintañ mina kini nel kini mente ado jana kai mene. Sama nu bule kante iye bana kakla baya. Ho kolo kapajiye. Acha, bul sumet chi bulena, ando hapanum chakkar kore menai, hapanum chakkar re kota inro ko inka. Idu ina do kañ chirgel tai hapanum chakkar kore chi okon kore menai, idu turang jagar ko chi. En kore ko gonde laga. Seno era mingam apung uam tamia, tu wan to seno era. Iya turang jagar tai giya turang mendo bano mendo do. Ina mente ku seno, seno ñiñ tai ten do seno era me mitain tena jage. Ado chine ando ing hon ria uru bano, era ria uru bano do seno me tam gida. Aling ria do jan uru ge bano ta ado. Nani hon chikate nel marang. Sumjao kai sumjao. Ka sumjao re do lele me bagera to im jana te asul ki, jitana te asul ki am bagen ne. Chiken bagi ima hon mendo bale hon likani chiken bagera ye. Endo inta gonde laga tam lagam rote giya, ayaro kam sumjao na na, chimin ko bagen tana duniya re. Ako do ko bagen tana, ako nel kete inka ge soben kajir do añoñ bagena mener do, inka ge ondo añ nel kinte ko mene ni bagena, añoñ bagena ko meniya. Jañ tai sika añoñ tai ne ondo jaro jitaro. Sumjao torong. Iya, boro do boro rim inka. Nir bage era to me hon chikene te masuli men kote boro rim. Alo cha gonde laga. Kañ bage dai chama, chiken bage iye bale lekan hon do. Kañ bage dai. Ya, tikene bage chine one neli iye. Chimite renge iye, chimite kaina do chim no goji iye ni do barsing rege goji iye bage to ido. Ena gida kañ bage dai iye ono. Acha, apa na da ako nyale. E, okon tama, da ko aguim de. Kuna seno ena? Banga iye. Añ ge holañ harnir ke kiñe chilki. Hola do añ ge chiñ harnir te iye, na do uwara ko, ma te ko china ko mete iye dorun. Añ kañ sen de ka te ko añ sen nam de iye. Hatom? Mena be chi bano? Hatom? Ako tereng bolong le. Hatom? Bang ko chi. Nu ka te chilki nyu tane. Chi? Chi? Ondo huju len giya? Hola chena engke kaji mentem huju lene. Huju kita indo am ge dengi kaji lagan to. Hola jokai nul le mente chena ko kaji wan mente imine rege am dom niruju le. Niruju ka to chena dengi am dom kaji am dom ring ye chanat te do. Ike kaling bagia tumi, am ge to min kan te kaling bagia tumi ando. En joka kaji teke bagia turinye na babu do. Babu giti ikene. Engam do, konti ye, ma do. Idu ma kuna seno na añ kañ. Ai bangai ye, dolo seno abu. Ai do kañ seno añ menna, am din ge minka odo ki adinya odo inka ge bule kante poisa machin ni ma toran chena pura kom kaji i toran. Chena da ko to chena kom kaji bai i. Chena. Ai do gonde bai ya seno alam toran. Ai do kañ seno. Am din ge minka nu bule kante. Puisa ma bana, seno alang ale dora, china ko kaji gonde baya na ale banga ibu gi. Ain do kain seno men ina gini bagia to ne am. Ina inka am do en kaji ina ji dire do ba chi. Ain do kain seno mitam tana. Seno ria ge kaji. Seno alang dulang. Inga mai seno alang. Ain do kain seno na nipan jo kana, na nipan tai bale na am din ge minka no bule kantam kapaji inta re. Man babu ko abu muju seno alang de. Kain men do. Wa re bang ko bugi seno alang. Odo inta nu kentam gonde lagi. Kain gonde me, ena musi chilki nu len te gonde ke me. Chi e tadi, jul na ben. Ma jor be jor. Odo ben chine ben chike otana enta aben kapaji tene? Ka jana kai kaji tene. Kaji mendo na do mata chine jana kam kaji tene. Puisa nyasi ye mendo asim. Chiken puisa asim? Chiken jana banu ina do sama chakar kaji kaji tene. Babu ke agui me medical di mete tene. O medical na asena rui lang dula metain tana. Odo chine ben ua pa ben gonde lagai? Ina do kain gonde te kine. Puisa nyeme ye medical lang idi ye mente ni do sama chikene ako erang intena mente sama babu sa ule je niru julda. Seno era amem mitai tene na okona seno a huna. Ina do sama chakar kaji kaji. Chakar kaji kaji tene. Ni jalu le kane ge puisa ko nam ke to jana ke jalu te kaji. Ne inka kaji deli me. An chakar in kaji. Aben bule ken te asu kene babu hon medical idi ye mente to sama ge nu ke te uju ke te kaji intena mente. Chimin pura kaji tura chakar kaji kaji mane aben te. Ayar le kiya hurei ten do, idi hurei pe mente kaben meni na honan ganan do seno era aben ben mitai, inka ben kaji na hon gida bugi lika ben leli ye ben, nalaya paiti ye ben. Do dika gopon dia kano ge hare hamesa ben taine, hon jiken marang, hon jiken etu aben a gopon de ko kapaji ko. Kali gopon de tana, ni ge ka sonja. China men chakadem kaji tene, ha, kam bulu atrang kaku adana mene tana. Inkam kaji tene. Endo ere nu tei kinente. Endo kam nu uter tai kina turang. Kagi nu tene sama ena joka ena sango sabe kolo jukka likale nulde ena do. Ena bul do kain bule kane. Aben ara tadi ben chirgelo tana nu nu giya ben odo ben gondi giya. Kagi inke to ka ba sama. Ina nu mi mente am songo nipa bani lika mente ni bagia to ne chine men nipa muju nam le ni. Inke re do ai sunga nu ke to na ende ujulla ona aben japa to ona ente. Ina mente gili bagia to ne no. Endo kain nu nu mente ina ka ai sunga mente kiya de ju kene. Ando kain seno aju seno me ma. Ando kain seno na. Antai bale na ente seno a. Seno abu babu abu ente seno abu. Ai asu tene dere medical. Na da bugi lika pe tai do kin seno a. Ando inta jao ge gopon de eperang ro do ka kin seno a. Nu kate ka suti kente uju kene tingu ka dai tene. Tingu kene. Hanar japa joko giu ro giu me sawan da eni ka ban. Dana na ente sani re tingu kene indo. Chinam kaji te ina ka sumjao tu. Bule ke do chikene aran do sumjao ni ka. Ne arsi kore min bai nelo tane. Samar ko kaji tene nu gede mente. Jo jo sene lam jo ando ke nu ando lam jo mar ma indo kana ni am sumjao. Chine ai do sumjao ye mar. Seno ben ara tari ju ale bulo matara kale sumjao barte hon ir ure ki ben. Kanya hon do kani maye. Nar endo tain do tain ke endo idi tui pena. Hon asu tena bugite endo bugin lete idi pain seno tana endo mar. Kape emain tan do. Seno ale mendi idi ye mendo kape emain tana. Bule keno gem tainem gonde laga kinye do. Endo mar bugite bugin likinte idi tui kin benna. Ain seno tana. Iya mar. Mai. Ha? Mar iye tain pake tain me. Anhan chitan sai pen sen le na. Chitan sai pen sen le na? Iya. Acha, thik hai, sen le. Acha, dia juru me. Ha. Babu train no kan paite to. Bela dasar tana. Nidin kei rio ka sen tana, chilkin chakai din kei ni. Chilkira seno. En honeng idi kiye. ᱛᱤᱞᱠᱤ ᱠᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮ᱾ ᱛᱤᱞᱠᱤ ᱠᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱤ ᱚᱱ ᱠᱮ᱾ ᱤᱢᱤᱱᱮ ᱜᱤᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ᱾ ᱟᱭᱱᱟ ᱦᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱭ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮ ᱢᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱮᱱᱜᱚᱨ ᱜᱤᱛᱤ ᱞᱤ ᱚᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱫᱠᱤᱡᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱛᱤ ᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱳᱭ ᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱫᱠᱤᱡᱮ, ᱵᱟᱠᱤᱡᱮ? ᱤᱫᱩ ᱡᱟᱭᱩ ᱠᱟᱠᱩ ᱡᱩᱞ ᱱᱟ ᱦᱮ ᱵᱮᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱭᱩ ᱠᱟᱠᱩ ᱡᱩᱞ ᱱᱟ? ᱠᱟᱜᱮ ᱡᱟᱭᱩ ᱠᱟᱠᱩ ᱡᱩᱞ ᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ ᱛᱩᱰᱮ ᱦᱩᱣᱟ᱾ ᱵᱩᱜᱤ ᱡᱟᱯᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱟᱨᱩ ᱠᱚᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱠᱚᱭ ᱨᱮ ᱠᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱭ ᱨᱮ ᱪᱟ ᱥᱮᱱ ᱢᱟ ᱩᱱᱫᱚ᱾ ᱪᱚᱠᱚᱭ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤ᱾ ᱢᱟᱨ ᱢᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮ? ᱟᱯᱩᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱛᱚ ᱠᱟᱣ ᱡᱩᱞ ᱱᱟ? ᱠᱟᱣ ᱡᱩᱞ ᱱᱟ ᱟᱭᱳ᱾ ᱦᱩᱡᱩᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱤᱞᱟ ᱠᱚᱧ ᱜᱟᱥᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱧ ᱚᱠᱚᱱᱟᱢ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱮ ᱵᱤᱞᱟ ᱠᱚᱧ ᱜᱟᱥᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱪᱟᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱢᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱤ ᱛᱟᱧᱚᱱ᱾ ᱢᱟᱨ ᱟᱯᱩᱛᱮ ᱨᱚᱞᱟ ᱯᱷᱳᱱᱤᱧ ᱮ᱾ ᱡᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱨ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱤ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚ᱾ ᱤᱢᱤᱱ ᱜᱟᱲᱤ, ᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱥᱟᱢ ᱜᱟᱲᱤ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱛᱮ? ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱨ ᱫᱟᱭ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱵᱤ ᱟᱠᱟᱭ ᱠᱚᱱ ᱯᱟ? ᱤᱫᱩ, ᱮᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱱᱠᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱤᱱᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱮᱲᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱵᱮ ᱞᱟᱜᱟᱭ ᱫᱚ, ᱤᱱᱠᱩ ᱟᱯᱟᱨ ᱞᱮ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱢᱮ ᱡᱚ, ᱤᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱣ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱟᱢ ᱯᱷᱳᱱᱤ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱤ ᱢᱟᱨ᱾ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱱ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱡᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭᱳ ᱠᱟᱱ ᱧᱮᱞᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱟᱨᱮ ᱱᱤᱯᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱭᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱭᱮ? ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱟᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱭᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱠᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱭᱮ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱢᱮ? ᱟᱢᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱭᱟ ᱤᱭᱮ? ᱪᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮᱢ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱭᱟ ᱤᱭᱮ? ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱟᱯᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ? ᱠᱟᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱠᱟᱡᱤᱢ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱛᱟᱭ ᱵᱟ ᱠᱮᱱ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱟ ᱱᱤᱠᱟ ᱦᱟᱯᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱭᱟ ᱤᱭᱮ ᱠᱟ, ᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱟᱢ ᱵᱟᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱟᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤᱢ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱤᱱᱟ ᱱᱮᱞᱤ ᱢᱮ, ᱟᱢᱮ ᱜᱮᱡᱽᱨᱟ ᱞᱮᱢ ᱠᱟ ᱮᱱᱮ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱜᱚ ᱛᱩᱭ ᱱᱤᱱᱛᱟ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱩᱡᱩ ᱛᱮ ᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱠᱟᱢ ᱩᱡᱩ ᱮ? ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱩᱡᱩ ᱛᱮ ᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟ᱾ ᱩᱡᱩ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱱᱟ ᱠᱟᱢ ᱩᱡᱩ ᱮ? ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱠᱟᱢ ᱩᱡᱩ ᱮ, ᱩᱡᱩ ᱛᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱟᱨ᱾ ᱡᱟ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱢᱟᱫᱟᱱ ᱢᱟᱨ᱾ ᱯᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱢᱟᱨᱤᱧ ᱯᱟ ᱩᱰᱩ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱱᱟᱢ ᱛᱤᱧ᱾ ᱢᱟᱹᱭ, ᱦᱟᱸ? ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱭᱮ ᱤᱱ ᱯᱟᱣ᱾ ᱠᱟᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮ ᱤᱭᱟ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱮ ᱢᱟ, ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱫᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱯᱟ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱢ ᱫᱤᱨᱟᱝ ᱤᱫᱤ ᱠᱮ ᱤᱭᱟ ᱦᱟᱯᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱸ, ᱟᱭ ᱠᱤᱡᱮ? ᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱩᱡᱩ ᱞᱮᱱᱟ? ᱤᱫᱚ ᱟᱧᱚ ᱠᱟᱱ ᱪᱮᱨᱜᱮᱞ ᱛᱟᱞᱟ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱩᱡᱩ ᱞᱮᱱᱟ᱾ Ente mene tana am kam huju te nama, ina mente honeñ agu li do chike kam huju mitañ tana. Ente kañ senoa, e jati hone idi tai. Endo na do chine ko to chike itene? Ai adana, ai hapate hone disuku ki cha. Kaji ke to china kaling seno na unang, hapate hone idi ye. Na unang kalang pon ki gutarang nam biuri tan to unang. Parsan imendo. Parsan li che, chi huju me che chine tam tana? Mene tana huju me mene tana. Kañ seno na auri parsan bali ke. Ai to hapate hone idi ye. Huju tiñ enro parsan ki to. Iya. Ai te ge huju. Marang ni da ko reje ki ni. Alang e parsan tana ni ta. Ai mise parsan le no kana.